Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang khăp ing hăng dah tơlơi yet lĕ ruă ruê ta ƀuh ră anai kơnuk kơna Yuan hăng tơlơi čar Mi ñu hmâo tơlơi rŭng răng prŏng yua dah ta ƀuh lŏm ta hơdră kơ tơlơi arăng ƀuah lĕ mă bruă ñu hmâo tơlơi rơmô ôh iâu tơ ñu. Yuan arăng iâu tơ ñu lĕ ban ngành kơ tơlơi kiă kriê ƀuôn sang, laih hăng tơlơi hơdip tơ ñu hăng ană ƀuôn sang plơi pla kơ ñu pô, laih wơ̆t hăng tơlơi đaŏ, lŏm ta kơ tơ ñu. Dŏ mơdĕč mơdar, dŏ mplư čar arăng ră anai. Yua anŭn hiư̆m pă ană ƀuôn sang kơ ñu pô Quốc hội Mỹ lĕ ñu iâu kêu gọi Việt Nam, thành phố Hà Nội, laih thực thi kơ bộ luật tôn giáo và nhân quyền ở trong nước Việt Nam. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang kơ ñu pô tơdah Mi pơmŭt ñu nao mơ̆ng tơlơi cấm vận, hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam ñu jing. Mơ̆ng anŭn hlơi kơnap. Yua mơsĕ anŭn kơ ta ƀuh ră anai ană ƀuôn sang ñu rŭng mơ̆n. Laih dơ̆ng hăng kơnuk kơna ñu ĕp tơlơi mơdĕč rŭng mơ̆n hiư̆m pă kiăng hăng tiap tơm hơdră nao hăng tơlơi keh kăl kơ tơlơi phiăn kơ ƀuôn hgŭm. Anŭn ră anai lĕ abih bang bruă hơnai lĕ lu mơnuih phŏng tơlơi soh tơ ñu. Ƀing Yuan anai lĕ, ƀing Yuan ñu pô phŏng mơ̆ ană đe črê, črê phŏng mơ̆ tơlơi soh tơ ñu. Yua anŭn anăp anai lĕ rŭng rơmă yơh prăp met mơnuih hlơi ñu kiăng hiăp hăng tơlơi găl. Blan pă anai lĕ kiăng anai iâu tŭm tơ ñu, ană ƀuôn sang Đêga ta. Ñu iâu trực tiếp ƀơi tŭ ƀô̆ lă dŭng tan tăm yơh tŭm tiap tiap pơhiăp dua gah Yuan iâu một mặt ba lời anai. Yua anŭn tơlơi ñu pơhiăp ñu kơ̆t hơdră ñu nao, hơdră ñu nao lĕ tơlơi ñu hmâo ƀuăn grơ̆ng, mơ̆ng hră pơar, ñu ƀuăn grơ̆ng tŭ mơnuih ƀuôn sang pô phŭn ƀu lŏn, kiăng djru tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih djru ngă sang lŏm ta tơlơi drap drap tơlơi hrăm hră pơar. Samơ̆ ñu dŏ mơ̆ng thŭn 75. Ñu ƀu ƀuh djru kơ ană ƀuôn sang ta Đêga ta ôh, kơnơ̆ng ñu thâo. Ñu pơrai, čư̆ čan, mă tơlŏ pơtâo ta sĭ, mă kyâo ta sĭ, mă čuah ta sĭ. Tŭ dram gơnam yôm mơ̆ng anih lŏn čar ta pơngư, ta anai sĭ đôč ñu thâo. Ñu ƀu thâo djru kơ ană ƀuôn sang ta pô pô phŭn ƀu lŏn ôh. Anŭn tơlơi anai arăng tŭ sem lăng kơ hơdră anai hiư̆m pă ñu kiăng lĕ hăng tơlơi arăng tơlơi keh kăl. Anŭn hơnai Quốc hội dân biểu ñu Mi ñu lĕ kêu gọi anŭn kiăng brơi pơmŭt Việt Nam mơ̆ng tơlơi cấm vận, laih čưh mơnơ̆ng mơ̆ng mơnuă ñu, wơ̆t dram gơnam anăp wơ̆t dram prŏng, laih wơ̆t ƀing dŏ mơ̆ng Quốc hội, hlơi liên quan kơ bruă anai khŏm dram gơnam ñu đóng băng. Čar tač rơngiao, laih wơ̆t ană čô čĕ ñu, wơ̆t dram gơnam kơ̆t ñu blơi, brơi đóng băng abih. Yua anŭn hơnai lĕ ñu tơlơi rŭng yơh, ƀing ană pôl thành phố Hà Nội. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi ƀiă video hăng tơlơi yet lĕ anai. Lăng anai mơ̆n wa. Quan tâm đặc biệt về tự do tôn giáo, Mỹ lên tiếng về việc Việt Nam định danh hai tổ chức người Thượng là khủng bố. Nhiều tập đoàn Mỹ tìm kiếm thỏa thuận thiết bị an ninh với công an Việt Nam. Trung Quốc kêu gọi Việt Úc chớ tham gia đối đầu khối và lập bè phái. Dân di tản Palestine bước vào tháng chay Ramadan hết sức ngặt nghèo. Yua mơsĕ anŭn yơh ta ƀuh ră anai ƀă kơ tơlơi sem lăng arăng pơmŭt trong thông tin tổng hợp anai lĕ yơh lĕ thâo kơ đặc biệt kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam anai ñu rŭng li lu. Anŭn ƀiă anai ñu lĕ tôi kêu gọi xem xét lại để chỉ định Việt Nam là quốc gia cần quan tâm đặc biệt vì Đảng Cộng sản Việt Nam ngày càng vi phạm các quyền tự do tôn giáo. Anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ, ñu rŭng răng, ƀôdah ñu huĭ kơ tơlơi anai. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi hmư̆ tơlơi yet lĕ anai. Tôi kêu gọi xem xét lại để chỉ định Việt Nam là quốc gia cần quan tâm đặc biệt, vì Đảng Cộng sản Việt Nam ngày càng vi phạm các quyền tự do tôn giáo. Yuan ñu lĕ. Bà Steele, đồng chủ tịch khối các thành viên Hạ viện Mỹ quan tâm đến vấn đề Việt Nam, từng thúc giục Tổng thống Joe Biden nêu vấn đề nhân quyền Việt Nam khi thăm Hà Nội vào năm ngoái, nói trong bức thư đề ngày 5 tháng 3. Bà Steele cho rằng hồ sơ nhân quyền của Việt Nam đã xấu đi đáng kể từ năm 2019 và rằng Hà Nội đã áp dụng mô hình của Đảng Cộng sản Trung Quốc về chính sách tôn giáo, trong đó yêu cầu các cộng đồng tôn giáo phải đăng ký tổ chức và nơi thờ cúng của họ với chính phủ như một điều kiện tiên quyết cho hoạt động tôn giáo. Anŭn ih ƀuh lĕ tơlơi đaŏ ñu tŭ juă lĕ ñu hmâo hệ thống, tơ ñu tui Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu tơkiaŏ tui Trung Quốc. Anŭn tơdah hmâo tơlơi đaŏ anih ƀơi khŏm thông qua mơ̆ng luật ñu khŏm ký kết ñu kah ñu tui brơi tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Kể cả Công giáo, Công giáo, lĕ Tin Lành, bất cứ tơlơi đaŏ ƀơi khŏm thông qua tơ ñu. Anŭn tơlơi anai či ƀơi arăng yap kơ tơlơi tự do anai. Hiư̆m pă tơlơi tự do. Mơsĕ anŭn mĕt wa, kơ tơlơi ta ƀuh lŏm ta tơlơi kơnuk kơna Yuan anai lĕ. Ñu hiăp ƀlŏr ƀơi anăp arăng đôč. Samơ̆ hơdră ñu lĕ ñu ngă ƀu djơ̆ tơlơi anŭn ôh. Ih lăng tơlơi phiăn tơ ñu. Khuôn khổ theo pháp luật ñu lĕ, tất cả tôn giáo ñu lĕ, đều bình đẳng trước pháp luật. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng lĕ khŏm khuôn khổ pháp luật Việt Nam. Ih ƀuh. Bình đẳng mơ̆ khuôn khổ či ƀai. Hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr tơlơi anai. Anŭn ta ƀuh tơlơi luật cộng sản anŭn luật trâu bò kơ mĕt wa. Luật lĕ ñu kra pơ luật, ñu mơ̆ ƀu thâo krăn tơlơi luật ñu kra anŭn. Ih ƀuh yơh. Lĕ ñu mơ̆ ruah mơnuih ñu kăn thâo kă kiă kriê mơ̆ tơlơi ñu ruah mơnuih tơlơi tham nhũng tham ô anŭn. Ăt ñu mơ̆ tơlơi tham nhũng tham ô, ñu lĕ mơ̆ pă kiă tơlơi tham nhũng tham ô. Chính thức kơ ñu yơh ƀu thâo đào tạo brơi kơ trong nội bộ đảng, lĕ ƀu thâo kiă kriê ƀôn sang, ƀu thâo djru ană ƀôn sang hmâo bruă mă, hmâo sang dŏ, hmâo tơlơi ngă anai yơh. Samơ̆ ană ƀôn sang anai čŏng tơlơi ngă hma, lĕ pha rư. Pơ ñu ƀu kiăng lŏm ñu pă, mă kyâo anai sĭ Trung Quốc, mă tlŏ tlâo anai sĭ kơ čar rơngiao, lĕ lŏm ta dram gơnam ñu sĭ. Ñu thâo ƀuh tơlơi. Pơ ană ƀôn sang ngă hma, ană yua ană ƀôn sang lĕ. Ñu hơdip mơ̆ng tơlơi čŏng glai ngă hma. Pơ hma kơ ñu mă sĭ mơ̆. Tlŏ tlâo ñu sĭ mơ̆, lŏn ñu sĭ mơ̆, čuah ñu sĭ mơ̆, kuang ƀu sĭ Tây Nguyên ñu sĭ mơ̆. Kơt ană ƀôn sang kơ hmâo dơ̆ng. Pơ tơlơi prŏng či ƀai ñu prŏng. Ƀuh trong nội bộ đảng ñu anai yơh tham nhũng. Yua kơ ñu ƀơ̆ng kơ ƀơ̆ng pih yơh, ƀu kiăng pơtao anai, đảng ñu hmâo prăk mơ̆ng ană ƀôn sang ƀuh ñu tham nhũng. Pơ tham nhũng ñu pă, tham nhũng ñu ƀơ̆ng ană ƀôn sang sĭ pă. Anŭn ană ƀôn pla sang pla pla anai, đĭ teh mă teh mơ̆. Nao pơ hma, nao pơ hma, mă teh pơ hma. Đĭ đang wiăng hă anai, ƀu phak teh mơ̆. Đĭ ta yua thŏng mơ̆ ñu lĕ. Soh lĕ phiăn yua thŏng ƀu đĭ hă anai, đĭ đang wiăng hă anai. Thậm chí đĭ đang wiăng hă anai pă, ih ƀuh. Ñu thu mơ̆ teh đang wiăng. Ƀu djơ̆ hlâo đĭ thu hơnda, anai hmâo thu đang wiăng anai yơh. Kơnơ̆ng mơnuih rơbat yơh kơ ƀu thu dah. Mơnuih rơbat ñu thu mơ̆ đuaĭ plơi dih plơi anai ñu mă mơ̆ anai. Hiư̆m pă lĕ, yua luật ñu anai luật rối loạn lĕ. Luật ƀu hmâo thực hiện kơ bộ luật con người, kăn kơ bộ luật trâu bò lĕ. Luật động vật kơ. Luật chung kơ, tơlơi ƀing arăng ruăč yơh. Djơ̆ rơmô kơ piŏng ih hmâo tơlơi phiăn biă. Ƀing kơñŏng ih anai ƀing ñu kơ luật tơ ñu anai. Anŭn mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi yit lĕ anai. Trả lời yêu cầu bình luận của VOA, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ nói rằng bộ này không bình luận về thư gửi đến từ Quốc hội, nhưng cho biết chính phủ Hoa Kỳ vẫn rất quan ngại về tình hình nhân quyền ở Việt Nam. Bộ Ngoại giao Việt Nam không trả lời yêu cầu bình luận của VOA về những quan ngại của Bộ Ngoại giao Mỹ cũng như lời kêu gọi của bà Steele về việc đưa Việt Nam trở lại danh sách quốc gia cần quan tâm đặc biệt. Người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Mỹ hồi tháng 1 không khẳng định có sự liên quan của công dân Mỹ trong vụ bạo động ở Đắk Lắk khi trả lời yêu cầu bình luận của VOA. Trong danh sách 100 người bị xét xử tại phiên tòa về vụ tấn công ở Đắk Lắk. Anŭn arăng lĕ tơ ñu lĕ ñu kơ khăng khăng tố cáo kơ mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta lĕ mơnuih khủng bố. Samơ̆ ƀing čar tač rơngiao ƀu năng ôh lăng tơlơi phiăn lĕ khủng bố. Ñu xử 11 čô anŭn. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă tơlơi găn. Arăng hmư̆ mơ̆ nước Mỹ lĕ là chống khủng bố. Pha arăng răng anai ñu kiăng ñu dưm ană ƀôn sang Đêga ta mơnuih khủng bố ñu kăl mơ̆. Ñu hmâo kăl. Anŭn hă anai lu mơnuih các nước anai phản ánh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu dưm mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta phun bulan lĕ tơlơi khủng bố mơ̆. Anŭn anai ră anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng či iâu tơ ñu tăm ƀơi anih tòa án tối cao lĕ hai kơ tơlơi tlaih čun lĕ mă bruă arăng tơ ñu, lĕ arăng tơña tơ ñu mă bruă. Lĕ tơ̆ng pơtlaih kơ ană ƀôn sang Đêga ta dŏ ñu dŏ krư̆ ră anai. Yua ră anai ƀu djơ̆ liên quan kơ bruă čar tač rơngiao ôh, kăn liên quan kơ bruă ană ƀôn sang hăng tơlơi hiam klă lơi. Yua dah ñu nao mă lŏn kơ čăm piêng lu ta Yuan pia tức nước vỡ bờ anai ƀuh kơ pơngă. Ép đường cùng. Yua anŭn tơlơi anai ñu ƀu hmâo khủng bố hăng tơlơi čar tih ƀơi čar anai. Jing gơ̆ lĕ jing pô phun bulan. Yua anŭn arăng nao mă bruă ră anai. Tui ta sem lăng tơlơi pă anai hiư̆m pă ñu trả lời arăng. Lĕ tơ hiư̆m pă tòa án tối cao, hiư̆m pă bộ luật tổ chức nhân quyền thế giới anai lĕ arăng ñăm tơm tơlơi soh ñu. Lĕ arăng thu hồi pih tài sản Đảng Cộng sản Việt Nam, mơ̆ng tơpul arăng nao ƀôk đảng ñu pô. Anai sem lăng tơlơi lĕ anai. Mà chính quyền Việt Nam coi là hành động khủng bố. Bộ Công an nói rằng có hai người là công dân Mỹ. Đại sứ Mỹ tại Việt Nam Mark Knapper hồi tháng 7 năm ngoái nói rằng Mỹ phản đối vụ tấn công bạo lực tại tỉnh Tây Nguyên và sẵn sàng hợp tác với phía Việt Nam để điều tra vụ việc. Chúng tôi hoan nghênh sự hợp tác thực thi pháp luật song phương về vấn đề này, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ nói với VOA. Một người phát ngôn của Đại sứ quán Mỹ tại Hà Nội trong email phản hồi yêu cầu bình luận hôm 10 tháng 3 lặp lại những gì mà Bộ Ngoại giao Mỹ trả lời VOA. Hai thỏa thuận không mang tính ràng buộc có thể được ký kết bên lề các cuộc họp và sẽ giúp các giao dịch trong tương lai trở nên dễ dàng hơn. USABC đã thảo luận trong nhiều tháng về biên bản ghi nhớ với Bộ Công an Việt Nam, ông Thành cho Reuters biết như vậy, và lưu ý rằng thỏa thuận sẽ là giữa Bộ và USABC mà không có sự tham gia trực tiếp của các công ty Mỹ. Theo ông Thành, các cuộc hội thảo về Yua anŭn trong hội thảo kơ bruă công ty Mỹ laih dơ̆ng lu mta hăng anai arăng ƀu kơ tranh luận hăng kơ ñu laih kăn tơlơi pơhiăp lu mơ̆n kơ tơlơi hợp tác thương mại anai. Laih dơ̆ng lu mta kơ tơlơi sa yao, kơ tơlơi bruă mă, hăng tơlơi tơña kơ bruă tơlơi khủng bố, ñu lĕ khủng bố anŭn arăng ƀu kiăng hmư̆ tơ ñu ôh. Yua kơ arăng lăng kơ ƀu găl hăng luật quốc tế ôh jing. Anŭn ta ƀuh sem lăng tơlơi pơhing mơni pơnăp ta ƀôn sang khăp ih sem lăng. Bơni ta ƀă anih ƀuh leh.